For today's video, mga kachika, baw nahidlaw man kita maghigop, puchero ang aton nga dapli. Ako gali ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan tay waay it obra ti abi. Mga kachika, tulad ko na dadahain ang puchero. Ay, nano man. Antes ta dadahain ang puchero, mga kachika, syempre, magpapadako muna tayo ng kalayo. Tapos, ginlagay ko na ang akon nga karaha nga nagakanang-kanang, nagbutang ako ka mantika kag magisa-gisa. Ahos, bombay, kamatis, mga kachika. Di surusunlod ko pa ang aton nga kalayo para magdaba-daba. Mayad lang gani, hay daw indi mag-uran ba. Ay, ilam hay kon mag-uran daya karon dara mulit gid ang gwa ta. Ano man tana, mga kachika, ang natabo sa utok ni Chikadura man? Bakit dito tayo nagdadaha nga may darapugan man tayo doon sa, ano, sa may mga aso? Ang mga aso, mga ayam ta ay iba. Ay, sumarakot ang aton nga lengguwahe ti abi. Paano daya ma-translate ni AI daya kay nagasaramo-samo. May Tagalog, may Karay-a, may ano. Ti ilagay ko na ang aton nga hiniwa nga baboy. Amo dya kahapon ang aking binakal doon sa Prince. Ay, Diyos ko, ang anda nga mantika nga daw panurukan ko daw langgaw ti abi. Ti amo daya nga akon nga mga kahoy, hay kuon ko, nagpamurot ako ng mga kahoy doon sa likod ka balay, hay para nga dito ako magdadaha ng aking puchero. Ay, nahidlaw man ako, mga kachika, magdaha-daha dito sa labas ba. At magtara-Tagalog, minsan na-miss ko man. Ti sagutsahon ta anay, tapos abubuan ta ka tubig nga isa ka kabo. Tapos takluban ta ruman hay aton nga pabukal-bukalin, no? At saka, mga kachika, kukuhain ta ruman ang taklob, hay lagyan tak asin. Tiritimplahon, tapos ay ano dang hirihimukit ni Chikadura, ah. Cubes gali, four cubes da. Para mag-level up ang ana nga damil, ah. Ti tinak-an si Chikadura, ay gahulat ka pagbukal-bukal. Nag-usab tana ka kapayas nga habal. Abi ko luto dun. Alang-alang pa gali. Dang daw maumok bala nga ang likod na. Medyo matiritig-a. Daw sobra sa habal-habal, alang-alang man sa luto. Nan, kunan nyo duman ako nga daw sungak-sungak ako ay karupit kunta ang inyo ring abil. Mga kachika, hay pahuhumukin ta pa ang aton nga mga baboy nga to nga linaga, no? Kuon ko, maano ako anay ka saging nga sab-a. Amo daya ang aton nga ilakot sa ating puchero, saging nga sab-a, baw. Habal-habal, mga kachika, namit tana kon habal-habal, indi ta kon kauyon kalanang daw kalamutik nga kalamutyak. Ano man to man? Tuod man, daw marimasa nga kalain, kadanlit. Lalantawin ta duman, mga kachika, daw mahumok run ang aton nga mamoy. Ay, nagin pa-dive ta dun ang saging nga sab-a, kuon ko dive ka dyan anay. Kag magkulo-kulo bala haw, nan, te, gakulo-kulo run tana. Habuyan ta ka tatlo ka bilog nga katumbal nga tag-5 pesos bilog. Tatakluban ta duman, mga kachika, daw puro lang ta atun tatakluban haw. Bayan lang atun taklob-taklob bala. Binuksan ta run gid man ang aton nga puchero, lantawa ninyo. Baw saboroso, sus, nagalaway run ako, way pa gani. Sa karaha pa lang gani nga nagabukal-bukal, nagalaway run ako. Hinabuyan ta ka pechay nga 25 pesos ang putok. Na, tapos gintakluban duman kag buksan duman, ate, dya run, mga kachika. Indi anay kamo magharali, ay ilang barali kamo anay, galwon ta pa gani ang puchero ta sa yahong. Madungan pa gani kita karon nga iyapon, maharalin run kamo, indi anay bala. Kon nahidlaw kamo sa puchero, share nyo man bi dya. Lantawon ta sa timeline nyo kon gin-share nyo gid man. Mga kachika, iyapon ta. Saging. Init. Namit, mga kachika, ya saging nga habal. Puchero, aton dapli. Muran lang, babo.